¿Cómo anda la banda linda de YouTube? ¿Todo bien? Estoy mirando porque estaba pasando gente y me mira que me grabo. Bueno, soy un youtuber conocido, no puedo. Escúchame, vamos a ver un Suzuki Fan que no tracciona, hace un ruido horrible, así que bueno, acompáñame. No sé si es el embrague, la caja, el semieje, la homocinética, no sé, pero hace un ruido tremendo. Así que bueno, acompáñenme, vamos a buscar la llave y a ver si está por acá la llave. No, acá no está la llave, así que no sé dónde está la llave. Puede ser que está adentro. O no sé, ¿sabes qué? No sé dónde dejé la llave, Bueno, la buscamos porque puede ser que esté en mi bolsillo. Ah, usé un jean ayer cuando la entré, así que puede ser que esté en el otro pantalón. Busco la llave, la encuentro y vamos al auto. Bueno, amigos, esperen que le da un poco el sol ahí. A ver si bajo esto. Esperen. Ahí. Ahí. Bueno, estaba puesta la llave. Voy a abrir el capó y les muestro cómo hace, porque de verdad hace un ruido tremendo. Si yo mantengo el embrague apretado, o sea, si yo lo mantengo embriagado, bien dicho, el auto no hace ruido. Si lo suelto, empieza. Ahora sí, si ponele que lo arranco sin apretar el embrague, hace un ruido tremendo. No sé cómo lo va a hacer en frío, pero bueno, voy a abrir el capó y les dejo con el trípode ahí. Bueno, ahí lo dejo ahí. Le voy a mostrar el ruido. A ver, lo voy a arrancar con el auto embragado, o sea, con el embrague a fondo. Lo voy a ir largando y ustedes van a ir escuchando el ruido. Y después van a venir adentro si les muestro. Bueno, no sé si llegan a escuchar el ruido que hace ahí. Hace un ruido mal, raro. Así que bueno, lo voy a parar, esperen. ¿Vieron este ruido? Bueno, ahora vengan adentro conmigo. Bueno, acá dentro del auto, como, bueno, ya vieron el ruido, perdón, esto se me... ¿Ven? Yo ahora voy a embriagar a fondo, le voy a dar arranque. Quiero que miren esto ahora, esperen que... Escuchen el ruido. Dentro de todo no lo hace. Pero ahora, si lo suelto, vamos a ver si se suena de acá. Espero que no quiero que le llegue el sol. Miren cómo suelto. Ahí empezó. Bueno, igual, ahí se va. Miren esto. Vamos a poner primera. Y si lo largo, el auto nada. No se mueve, nada, ¿ven? Bueno, ahora miren. Está en primera y miren el velocímetro, Pongo segunda. Bueno, a ver. Bueno, como vieron, el ruido es raro. Voy a levantar las dos ruedas, lo voy a levantar, o sea, lo voy a correr un cachito y lo voy a levantar. Una vez que lo levante voy a girar las ruedas, a ver qué ruido se siente. Y si no, lo que voy a hacer es voy a tirar y voy a sacar la tapa diferencial de la caja a ver qué encuentro por ahí. Algo raro hay, o sea, algo raro se rompió. Puede ser, no sé, de la crapodina que no creo, o algo del diferencial, un pedazo de fierro. Algo me voy a encontrar, o sea, con algo está rozando, algo feo está rozando, aparte no tracción. Así que bueno, vemos qué onda, porque también puede ser por el tema de los semiejes, porque cuando lo mueves al auto hace ruido, o sea, se sigue escuchando ese ruido. Que bueno, vamos a ver qué pasa. Lo levanto, saco eso, la tapa del diferencial, que lo voy a mostrar. No es difícil y bueno, ahí les muestro a ver si me encuentro con algo. Bueno, ahí saqué la rueda, bueno, me encontré con el fuelle roto, la homocinética, pero no es porque gira, ¿ven? ¿Ven que gira? Pero escuchen el ruido. Lo hace abajo. Así que bueno, lo que voy a hacer, lo voy a levantar bien, lo voy a calzar, le voy a sacar el chapón, porque tiene un chapón. Y
Y bueno, ¿qué va a hacer? Voy a empezar a sacar la tapa del diferencial que les muestro cuál es. Bueno amigos, perdón, miren esta imagen. Empiecen a ver esta imagen. Ya se imaginarán. Bueno, mirá. Resulta que desarmo, ¿no? Vieron que les dije que iba a desarmar la caja. Bueno, miren lo que desarmé. El problema era este. Acá. Espera que me tiro por abajo. Ah, pero lo tengo acá. Mira. Tengo acá. Mira, acá está. Bueno. Acá está el semieje. Miren, tengo todo acá porque es un quilombo, no saben. No, es un quilombo. Bueno, miren. Este fuelle estaba roto acá. ¿Ven? Acá le falta el seguro. Ven que ya está. Se comió un poquito igual. Zafa, sigue. A ver. Se puede seguir usando. Pero se comió un poquito. Ahí adentro también. Entonces esto bailaba. Y era el ruido, que no traccionaba. ¿Qué hice? Le clavé la copa en la caja, le di marcha y quedó espectacular. Creo que tengo un video para mostrarles de que no hacía ruido. Igual, nada, ya se van a dar cuenta porque lo voy a armar. Tengo que cambiarle, pero ¿qué pasa? ¿Qué voy a hacer acá? Fácil. Recambio de semieje. Primero. La homocinética rota, porque le hacía ruido, llena de agua. Está llena de agua. Bueno, esto está todo comido, ¿ven? No se ve ahí. Esperen que... Ahí. No se le puedo pasar un poquito con la mola. ¿Ven ahí? Esperen que enfoque. Ahí. Podría cambiar. Dale, enfoca. Esperen, enfoca. Ahí. Podría cambiar podría cambiar esta y dejarlo y listo. Pero lo que vale cada uno están entre 35 y 60 mil pesos. Ese está más caro. Cambio el semieje y me olvido de esto. Con el seguro, porque el seguro no está. Y se termina el ruido. Y obviamente tengo que cambiar la otra homocinética, que creo que les conté que venía. A ver si la ven. También ahí está rota. El otro lado ya me fijé, está sano. Así que el ruido venía por ahí. Bueno, les cuento cómo sigue. Obviamente todo armar, hablar con el cliente, pasar el presupuesto y seguir. Bueno amigos, acá llegan los repuestos. Semieje, homocinética. Semieje de este lado, homocinética de este lado. Y los dos amortiguadores, que la clienta quería cambiar los amortiguadores. Lo que voy a hacer ahora es colocar el semieje, ¿sí? No voy a andar mostrando mucho desarme. Voy a guardar los repuestos en el auto, en el vehículo, ¿sí? Y bueno, cuando vaya más o menos vaya armando, le voy a ir mostrando. Para nada, para que vayan viendo a poco, ¿sí? Así que cuando más o menos lo tengo un poquito armado, les sigo mostrando. Bueno amigos, ahí ya tenemos terminado el Suzuki Fan. Perdón, no le mostré mucho de la realidad porque la verdad que, bueno, tengo que lavarlo ahí porque estuvimos laburando con grasa. Amortiguador nuevo. Y ahora les voy a contar algo que se presentó también. Esperen que me tiro abajo, que para mostrarle. Bueno. Homocinética de este lado nueva. Homocinética del lado caja nueva. Ahora van a saber por qué. Yo acá le estoy poniendo el chapón. Y acuérdense que era el semieje de este lado el que había estado en problemas. También amortiguador nuevo de acá. A ver si lo ven el semieje de acá. Ahí. ¿Ven? Nuevo también. ¿Por qué? Porque se había salido la homocinética del lado de caja. Se le rompió se partió el segurito que trae. Y una vez que pasó eso quedó dando vueltas. El semieje lo tengo acá. Ven, el semieje lo tengo acá. Está destruido. Si yo voy girando, todas las estrellas se comieron. También la homocinética. No sé, para entender esto acá. ¿Ven?
estaba afuera, la homocinética estaba rota, también hacía ruido. Y bueno, elegimos el semieje. Esto también se puede solucionar. Obviamente le paso la moladora, además, pero no es lo que corresponde. Muchachos, hagan las cosas bien, porque si no después se queda el cliente todo. Y bueno, acá está. Ah, bueno. Esta es la homocinética. Sí, la que se cambió. Y bueno, a ver. Ah, le tengo que poner la tapita de los frenos. Ya me la llevo para allá. Aguarden. Bueno, y acá en el auto, lo único que me queda es poner el chapón, los plastiquitos que cubren el caliper, estos que son los tornillos que va un Allen, un Torre, un Allen que van en el caliper. Y bueno, y vamos a salir a probarlo, dan una vuelta con ustedes. Bueno amigos, terminado el video del Suzuki Fan, iba a hacer un video mostrándoles el andar, pero la verdad que no llega a tiempo, está a full. Bueno, acá les dejo un adelanto de lo que se viene. Audi Q3, nada, el próximo video se tratará de esto. Así que si te gustó el video, dale like, suscríbete y activa la campanita.